Quiere morirse. Estoy cansado, jefe. El carro te dice estoy cansado y tú puedes un poquito más, dale. Tú puedes, jefe. ¿Tú le cerraste la tapa, Beto? No, así está, güey, pero se está ventilando sola. Ah, se va abriendo de los pendejos. Sí, para que no haga el Ah, ok. vertedero de... Tendríamos que... Es que, güey, con la cámara podríamos ver El cilindro. qué cilindro está rayado. Si es que se rayó, ¿no? Ujú. Podríamos ver qué cilindro está rayado. Podríamos... Pistón que esté fisurado, por arriba no creo. Tal vez de los lados donde van los anillos, güey. Las faldas. Ajá, entonces eso y ya. Es casi seguro que un pistón, pero güey, ¿por qué con ese bus que carga no falla, No güey? se lo lleva. Ajá, ¿por qué no? No entiendo, güey, ¿por qué no? No. ¿Qué? ¿No crees que sean los de aceite nada más los que están? Sean los de aceite. Ah, pues, bueno, no sé. Es que todo puede Pudiese pasar, ser güey. porque pues... Porque compresión tienen 3 bajos, 3 cilindros están bajos, güey. Pero bajos a 120, ¿no? Y los Ujú. otros tenían, ¿cuánto Ciento- tenían? 150, 160, ¿no? 60. Entonces con 120, güey, no hace que falle el cilindro todavía, güey. Si estuviera a 90, 80, y sí te creo, güey. Entonces, no sé. Ahorita voy a sacar la bujía del 2 que me falló el otro día en los arrancones. Y ya, ni lo pude correr porque Se murió. yendo a la pista, güey, le pisé para ver si no fallaba y Ni Y pedo. falló. falló. Y ya por eso nada más lo dejé estacionado y ya no corrí. Entonces hoy la idea es, Bajar el motor. sí, lo tenemos que bajar, pero si puedo hacer que no falle con bajo voz, pues voy a correrlo así. chingue su Hasta madre. lo que dé. Hasta que el motor diga, Que si ya de una vez le mete 30 y ching. no puedo meterle 30, güey. Pero bueno, Porque tengo que volver a ajustar la mezcla, todo tendría que cambiarlo. O sea, ya para que se rompa. Sí, A para la que se la verga, güey. Si tratábamos de rescatar el bloque, tú me estás diciendo que quieres que ya se muera esa mierda, güey. pues así compras un... Ah, ya tienes un bloque, güey. Sí, pero pues, no. Tranquilos. Sigan viendo. Voy a buscar herramientas. Bien decepcionado. Seguimos aquí revisando el BM. Tenemos falla en el cilindro 2. Hace un rato le pusimos otra bujía y otra bobina nada más para probar. Y la bujía que acabamos de poner, vemos que ya la fisuró. Entonces, si ya le cambiamos la bujía y ya le cambiamos la bobina, lo que hay que checar ahorita va a ser el resorte. Entonces, el resorte de la bobina puede ser que es la que nos está ocasionando que esté brincando la chispa. A checar. Chao.
ti que nos íbamos a embarrar con las doñitas, güey. Ah, no pasa nada, salen corriendo. Hijo de la verga. Y el otro de la moto que hasta despacito se iba dando de lado, güey. Sí, tengo que apretar las suelas. Atrás está desbaratado el vato. Bueno, Está jalando, ¿no? jaló. Jaló. Aquí la pregunta es, güey. Si fuera un pistón agrietado o un anillo, pegado, ¿jalaría así? Eso es lo que no sé. Si men. fuera de aceite, no. Bueno, si fuera sí. de aceite, no creo, ¿no? No pasa Si fuera de nada. compresión, sí Si te fuera iría de dando la compresión, sí se iría, ¿no? Sí. Ahorita sí no está cargando tanto, güey. No, yo no tengo pedos. Pero Pues haya girado los anillos. ¿qué le está pasando al motor, güey? Eso es lo que necesitamos descubrir. Y solo lo vamos a descubrir hasta que los desbarate. Ya no me acuerdo cómo estaba grabando así vertical o horizontal. Horizontal. Pero graba así en vertical, güey, porque en horizontal, güey, porque es más fácil. Bueno, depende. Si es un video para YouTube largo, en horizontal está bien. Si es para un reel, en vertical, güey. Sí, pero no me acuerdo en qué estaba Mira, grabando. güey, ahí ya no me da tanto, güey. Porque con esta vuelta que le dimos, si estuviera cerrada la tapa, te tiraría el humo así. ¡Pum! Feo. Igual no sé si eso, güey, que ahorita tenemos abierta la tapa hace que esté funcionando bien. ¿Me explico? Sí, porque no tiene como Porque ya no. No sé si falle. No tiene sentido. Mira, pero esto no sirve, ¿no? Ay, no se le he puesto, güey. Pero sí tiene, No, güey, el que se ganchito va. ahí. Que se queda allá por... ¿Y los días hasta con clima? Sí, güey. Yo no tengo nada de alcohol ahorita, así que debe hacer algo. Es que me ha estado fallando la bujía, güey. Pero ¿y por qué la derrite, güey? Porque las bobinas que tengo, como son de las nuevas, güey, él brinca la chispa, güey. Entonces cuando brinca la chispa, hace el desmadre de romper la cerámica, güey. ¿Y por qué vibra así, güey? Es el... Porque estoy casi seguro que un pistón está fisurado. Ah. Y de hecho el humo que tira es porque la compresión lo está tirando por el motor. Y tú vas a decir, ¿por qué lo usas? Porque me vale. Literal. Pero bueno. Ya que no falló. ¿Cuánto te costó el cofre ese? Ya tiene rato que lo compré, güey, pero me costó aproximadamente 18,000 pesos. ¡Ey! ¿Qué pasó, homie? Te veo muy tranquilo hoy. ¿Eh? Te veo muy tranquilo hoy. No invitaste nada. Mañana te invito a algo. ¿Cómo
me ves tranquilo si no me dices ni siquiera para el Six? El otro día te di, güey, el sábado. Sí, Estuvo bien, ¿no? pero ya fue el sábado. Y hoy dice que Mañana vemos En la segunda vuelta. Mañana Tú vemos. tranquilo. A huevo. No digas. ¿Ah? Ahí está hablando, ahí está hablando. Ándale, ándale. Mañana vemos, tú tranquilo. Mañana vengo. Ya lo sé. No, tío, rifó con eso. Pues no te preocupes, compadre. Vamos a darle con Ahí va, ahí va. Vamos a ver qué hace. No mames, sí, jala chingoncísimo. ¿Cuál es la velocidad máxima que has alcanzado así en 4.000? En cuarto de milla, verga, lo he pasado a 570, güey. ¿En cuánto de mí? Aquí drifteo y de hecho mañana voy a tratar de agarrar esta y conectar esta otra, güey. Está difícil, Sí, Y luego esta, güey. La que yo hago es esta, güey. Agarro este foco de allá, esta curva y trato de conectar la otra de por allá, güey. Esa es mi tirada, güey, que me salga ese, güey. Verga, pues no falló, güey, pero no jala tanto ahorita, güey. Ahorita solo está cargando 18 PSI, güey. El carro debe cargar bien 26, güey, pero ahorita como no tengo alcohol, está algo básico, güey. Yo. Lo sentí un poco lento, güey, pero bueno, ya. Voy a checar mi mezcla y ya que todo esté. Oye, ¿cuánto llegó el kilometraje? Digo, bueno. Ah, es que los otros se rompieron las llantas, güey. Oye, ¿y este sí corre a 300? Pues eso de llegar a 300, güey, ya... Es una locura. No, güey, simplemente... ¿Contra ese te vas a pegar? ¡A huevo! ¿O falla o no falla? Así es de... ¿Falla o no falla? ¿Y las modazas, los frenos que le hiciste? ¿Tú le tienes ahí el bloqueo de los frenos traseros? Me falta agüita. No. Tengo aquí un bloqueador de frenos, pero no lo uso, güey.
no, ¿haz drift con este? No, no puedo. Sí me mato, güey. Porque es muy desconfianzudo del vato, güey. Tú le pisas y sientes que no jala, güey. Y cuando entra el turbo, puta, te da el jalón. Ah, sí. Entonces, un carro turbo está chido, pero cuando ya lo tienes bien medido, güey. Y este, como nunca lo he metido aquí a la pista a correr, no sé qué tanto haga, güey. Una vez lo metí a hacer así track. Vamos ¿sí? así duro, boom, boom, en toda la pista, güey. Pero no me gustó, güey. La neta no me gustó porque jalaba muy duro, güey. Y no me alcanzaba a frenar, güey. Una vez, de hecho, me salí a la pista. A la En vez. cambio, el Z3, güey, no mames. El Z3 se agarra las curvas que te dan ¿sí? miedo, güey. Sí, güey. Pero bueno, no fallas, me gustó, güey. Estoy bien feliz, güey.